Сёння Белсат у Ваўкавыску, адным з найстарэйшых гарадоў Усходняй Еўропы, які вядзе сваю гісторыю ажно з 10 стагоддзя. Праз Ваўкавыск пралягаў гандлёвы шлях з варагаў у грэкі, таму жыццё тут віравала заўжды. Адзін час тут нават праходзілі з'езды сенатараў і паслоў Вялікага Княства Літоўскага. А цяпер жа сюды даехаў і Белсат. Вітай, Ваўкавыск! Скажыце, а чаго вам не хапае? Можа быць, топ-3 праблем, вось, якія вы бы, будучы кіраўніком горада, вырашылі? Первое – это, конечно, место, где могут отдыхать наши дети. Это парк детского развлечения. Второй – где могла бы отдыхать наша молодежь. Какие-то вот больше летних кафе, где бы они могли посидеть именно тот период, когда у них каникулы, отдохнуть. Ну и третья проблема – нам пора уже ЗАГС свой заиметь, которого в городе нашем красивом нет. Благоустроила бы или оборудовала бы новую детскую поликлинику для детей. Первая проблема у меня самая важная – это дороги, потому что, к сожалению, моя машина цепляет все, что можно, и на каждом лежачем полицейский, и из-за низкокачественного качества покрытия она ломается очень часто. Вторая – это достаточно много, знаете, все равно алкоголизм и прочее у нас процветает. Возможно бы, если бы мы так задумывались о развитии, знаете, даже не спорткомплекса, а улучшение нашей инфраструктуры в плане обучения, а именно какой-то, может быть, университет даже добавить. Ну, мы здесь в центре живем, у нас после 10, 10:30 это максимум, что есть. Горячей воды нет. Как бы нам сказали, что есть указ. Какой указ, мы никто не знает. Но было, когда отопительный сезон, это первый год, когда был отопительный сезон, мы пользовались водой вплоть до 2 часов ночи было. К примеру, сейчас, когда лето, отопительный сезон отключили, 10:20, 10:30 потолок, что мы можем помыться. Это центр города, это Волковыск. Сёння насельніцтва Ваўкавыску складае каля 44 тысячаў чалавек і апошнім часам змяншаецца. Ілюстрацыя гэтай тэндэнцыі надта метафарычная. Гэтак некалькі гадоў таму тут быў зачынены ЗАГС, і цяпер усе ўрачыстасці адбываюцца ў холе дома культуры, што за маёю спінаю. У той жа момант летась тут быў адчынены новы будынак моргу. Гэта, атрымліваецца, попыт стварае прапанову. Во всех районных городах змяншаецца, прадпрыемствы закрываются. Это не умовы тут Волковыска дзейнічаюць на гэты стан. Мы приграничный город, 100 километров и наша драгоценная Польша. Условия лучше. А человек где живет, где ему удобнее, где ему лучше, где его уважают, где ему платят больше, там и мы. Поэтому не сказать, что рождаемость снижается, просто мы ищем места, где нам лучше. Вельмі шмат маіх знаёмых, а асабліва вось маладыя хлопцы, мужчыны з'язджаюць на захад. Это Польша, больш такі папулярны накірунак, таксама Літва. З'язджаюць на будоўлі, і кожны другі з маіх знаёмых, хто з'ехаў, дальнабой. Ну, предприятия закрываются, а зарплата тоже не очень высокая, поэтому все уезжают. Ваўкавыск можна смела называць мяса-малочнай сталіцай Беларусі. Няма ў нашай краіне такога месца, дзе не ведалі б пра мясныя ваўкавыскія прысмакі ці пра малочную прадукцыю «Белак». Ну і як мы маглі не скарыстацца сітуацыяй ды не пакаштаваць гэтае ўсё смакоцце практычна з пылу з жару? Бо, як той казаў, вайна вайной, а абед паводле раскладу. Есть Белакт, есть мясокомбинат. Но, в принципе, работа есть. Там можна працаваць, можна зарабляць. Гэта нам вельмі пашчасціла. Я не ведаю, каму за гэта дзякаваць, што гэтыя два заводы ў нас захаваліся і яны нармальна працуюць і даюць працу шмат каму з гараджан. Там, где есть праца, там, где есть у человека за что прожить, там человек и застанется. Сегодня мои дети ніколі не приедут в Волковыск, потому что, ну где они будут працаваць? Нигде. И муж и я работаем, как бы в общей сложности у нас средняя зарплата. Тяжело, ничего не скажем, тяжело, как бы возможностей что-то купить себе, приобрести новое, как-то очень мало. Больше уходит, к примеру, на еду, на детей, это да. Відавочна, што сімвал Ваўкавыску — воўк. Адпаведную скульптуру усталявалі ў цэнтры гораду на тысячагоддзі першай гістарычнай згадкі аб ім. Але ці аднаму мне ў галаву прыходзіць пытанне, чаму дагэтуль Ваўкавыск не ператвораны ў турыстычны бренд знакамітай «Гульні тронаў»? Бо на гербе дома Старка ў гэтым творы размешчаны амаль такі самы воўк, як на гербе Ваўкавыску. Але ж не бывае проста так такіх супадзенняў. Выпраўляем сітуацыю. Ну что, город маленький, что здесь делать? Нас очень мало, у нас вообще некуда выйти. У нас вон, видите, одна пиццерия и вторая там, все. У нас людзі не бачаць мэтазгоднасці у адкрыцці нейкіх турыстычных аб'ектаў, таму што, па-першае, турыстычны сезон, ён кароценькі у нас, а не сезон працяглы. І што ты зможаш зарабіць на турыстах? У нас, конечно, папулярныя такія накірункі, як аграсядзібы. Мы адраджаем маёнтак Падароск. І мы вельмі чакаем, што безвізавы рэжым, который зараз Гродно так падштурхнуў, скалыхнуў, што ў гэтым годзе падпішуць і нашу тэрыторыю. Парк наш разгромили. Элементарно взять площадь, солнце, что сюда только вечером, и то вечером тоже жарко. Во дворе единственный аттракцион, на который несколько субботников Волковыска работало. И этот аттракцион заработал только через 2 года. Как бы, а так не хватает этого всего. Мабыць, палітыка, может, у другім напрамку павінна працаваць была спачатку. А сёння ўжо што можна зрабіць? Нічога не зробіш. Вельмі, вельмі гэта дрэнна. Такія прыгожыя гарады, яны, мабыць, хутка будуць у тым стане, як і вёскі. Когда соберутся все вместе, совместно с общими усилиями граждан, исполкомом, мы можем что-то сделать. Поодиночке, если так тяп-ляп, к сожалению, ничего не выйдет. Я бы застался, если бы здесь была более бодрая инфраструктура для меня. Это меня единственное, что бы могло сдержать. Но, честно, нет, я стараюсь переехать в столицу. Ваўкавыск рэальна горад кантрастаў. Выдатныя мясціны з проста неверагоднай гісторыяй, дзе ў 21 стагоддзі на адной з цэнтральных вуліцаў гораду можа адсутнічаць гарачая вада. Мы любім нашу краіну, таму імкнемся дапамагаць вам вырашаць вашыя праблемы. Пішыце на нашу скрыню, і мы будзем у вас. Белсат едзе.